Bya bindi jalousie idahera. Jalousie rimwe rimwe tuyiterwa n'abari hejuru, n'abari imbere yacu, kuko amaze kuvuga ngo uwo mwanya ngo ndi umwamikazi wa sinema sha, nawe vyo kubabaza. Uca uvuga ati: "Reka nanjye nkore, ndamwereke neza ko atari umwamikazi, ahubwo ndamwereke neza ko hariho uwundi mwamikazi mbere anamusumba cyane." Twebwe abakinyi, twebwe bo muri Sud, ivyerekeye kuvuga ngo abakinyi bo muri Nord ntibadufasha, twe nk'ivyo ntituvyidogako, kubera ko jewe ntuhanura abo bavyeyi gusa. Ariko abakobwa, ukaba uzi ko mama abavyeyi bawe babikwankira, umuchéri wawe abikwankira, ko rero ko kuvuga ngo umuchéri abikwankira. Tubwiye ku cyo abashirira. Abikwankiye nyene, tekereza. None ugire gusa nyene bariho niwe ushobora kubesha umufise rega. Yoba ari ya nzira yayindi wagombye kuvuga ngo tuba dushaka ba bandi batubona. Oya, umufise urabivuga gusa. Je ku bwanje ntawe mfise. Hello, hello, abakunzi ba G5C Media, ndabaramukije cyane, ndababwira ko ibintu bisa neza cyane. Turi kumwe n'inkumi nziza cyane, iberewe cyane kuva hasi gushika hejuru, ibintu ari fresh, ari mujisho. Reka rero mbanze ndabaramutse, ndababwira ati gira subscribe. Ndabibutsa ko tutari twenyene, turi kumwe n'uruganda ruriko rurahurumbirwa cyane, benshi bagwijukiye, ku bantu bafise amachantier, bariko barubaka amazu agiye atandukanye, aho rubafasha kubarosa ibikoresho bimeze neza cyane. Ubwo rwose urundi ni Superbat. Reka rero imbere yaho hose, tubanze duhe ikaze umutumire wacu, abanze atwidondora. Murakoze cyane. Je nitwa Gloria, ku izina ry'akazi naho nitwa Benita, niryo zina nkunda gukoresha. Gloria, izina ry'akazi ni Benita. Ego. Oh, kubera iki Gloria? Kubera iki izina ry'akazi Benita? Bivana na director, niwe yashimye kumpa iryo zina. Ego. Usanzwe uri umucinéaste. Neza cyane. Rero ni Gogo Gloria tugiye kuganira, kuva muri Sud gushika ngaha, ariko ako kantu ko muri Sud numvise ngo urakanga. Ndakanka cyane rwose. Nta Sud nta Nord, twese turi mu gihugu kimwe. Turi Bujumbura twese. Oya, mu mwuga wa sinema ako kantu ka Nord Sud barakunze kugakoresha, ngo abakinyi bo muri Nord, ngo abakinyi bo muri Sud. Gusa twebwe ibintu maze kubona ku bakinyi bo muri Sud, ivyo bintu vyo muri Nord Sud nta biri mu mitwe yabo. Oya, nukuri. Eka nabo muri Nord, ivyo vyo muri Sud Nord nta birimo. Kandi nabo bakavuza ko muri Sud Oya, kubera ko uri uwo muri Nord. Kuvuye urumva ni différence y'umuntu, urugendo aba yagize, aba yaciye muri ville akaza gushika ino. Kuko utatanze adresse ko nyene. Adresse. Yavuye hariya araca muri ville arashikira. Ah, ntacyo, wavuye mu Kanyosha. Yego. Kuva mu Kanyosha gushika mu Carama gusa. Merci beaucoup, arahejeje kutwidondora. Rero tugenda tunyaruka tumubaza duti: mbega uyu munsi wewe, umwuga wa sinema uri kuwubona gute? Jewe umwuga wa sinema ndiko ndawubona neza, nta kintu na kimwe ndawunegurako. Uretse nyene ko ntabyo turinda kuvuga ibyo abandi biyumvira, ariko ku bw'iwanje, je ndawubona neza. Ego, kubw'iwawe uriko uwubona neza cyane. Mbega hajya usanzwe ukijijwe canke? Gukizwa no kuvuga kugira ane rero? Mbo umuntu yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, sinzi bivana bavuze gukizwa, benshi nyumva bavuze ngo ujyara ngo ntakijijwe, ngo ujyarakijijwe. We kubwawe urakijijwe? Abadakijijwe bakunze kuvuga ko ari abamizirima n'abakatolike. Okay. Je ndi umukatolike, ndi umukristo. Uri umukristo? Yego. Ndi umukristo. Wararaganiye, warabatije? Asha, byose narabikoze. Narasangiye, kuvuga ko ubatizwa gusa. Ubatizo tubatizwa turi batoya. Narasangiye, nararaganiye. Byose warabikoze. Aho ndumva amasakaramentu urayazi. Oya. Ego, twamaze guhura rero n'umuntu asanzwe akijije. Nibaza ko abantu bose ngira baba bakijijwe, sinzi, usibye ko babiha izindi ntumbero ngo ujya mukobwa arakijijwe, ariko kandi ico kintu naco kikaba ari ikintu abantu benshi bakunda guharirira ko ati: none kubera ko abantu benshi bakina sinema bose bavuga ko bakijijwe, none bose barakijijwe vyakweye? Ku bwawe wiciwe kivuga gute? Sha, gukizwa k'umuntu biba biri muri we. Urashobora kuvuga ngo nakarakijije, kumva ugasanga. Ishusho mumubonako, ubona yuko umenga arakijije, ariko muri we ugasanga anakijije. Rero gukizwa biri ku muntu. Ibintu byo kuvuga ngo abakinyi ba sinema ngo benshi ngo bavuga ko bakijije, sinzi rero, sinobihagarara ko kanini. Gusa abo tubona bamwe bamwe, hariho abakijijwe, hariho n'abandi ntabyo tuzi. Bavyitiriye. Ntabyo tuzi. Aho tiko turavyumva neza cyane. Uyu munsi rero abantu benshi babona abakobwa, ariko abakobwa benshi baza gukina sinema biravugwa ko bazanwa n'intumbero zitandukanye. Hariho abaza bavuga ati jewe nje kugira bambone, n'abaza bavuga ati jewe nje kugira ndo kabakazi, n'abandi bavuga bati jewe nje kugira ndo nk'umugabo wo mu diaspora. Ku bwawe izo étapes zitatu wozisigura kwiki? Reka duhere ku mukobwa aza gukina avuga ati bambone. Ku bwawe uwo muntu arabaho? Nimba abaho, wewe umuvuga kwiki? Sinibaza ko yobabaho, ariko naho nimba yobabaho, yarihenze. Aho kuvuga ngo bambone ni saho ni muri sinema, ni hahandi usanga uri wa wundi n'uwo guhamagara afise telefone ati ngo ndagukamere, nawe nyene barakubona. Rero ivyo vyo kuvuga ngo hariho abakobwa baja muri sinema kugira bababone, jewe sinaje ngo bambone. Urumva sinshobora kubitahura ivyo ari vyo. Gusa nyene nimba baba bahari, mwarazimiye. Aho kukubona si muri sinema. Oh, kuri wewe ntuza ntiwaje kugira bakubone? Oya. Akabazo kihuta: nta na rimwe urashavura kumbure ubonye wakinye nka sinema, ico gihe ukabona kuri cover umengo bagukumiriye, ntibagushizeko? Nta na rimwe karakunyurira mu mutima uvuga ati none je kubera iki batansize kuri cover? Oya. Oya, nta munsi n'umwe birambako jewe, kubera ko jewe kenshi baranshirako. Aho batanshizeko naho nyene ndabizi ko niyo organisation ya direct. Okay, reka tuvuge uku: umunsi wabonye bagushizeko kuri cover, wewe wiyumva gute? Ubonye nk'ubu uriko urasirikira muri YouTube ukaza ubona aga cover uriko, ico gihe ukabonye, wewe wiyumva gute? Sa nawe rero urareta iyo ndakabonye aga cover, ndanezerwa. Oya, genda uko nyene, nta ngorane. Ndanezerwa. Ariko niyo ntanakabonyeko, muga akaba ari sinema nakinyemo, nawe ntaco bintwara. Yego. Nta bantu urumva basha bidoga ngo jewe ngo ntibashira kuri cover, ngo bashira ko Nakubwiye, abantu bafise kamere zitandukanye. Hari usanga arivyo bibaryohera, badashobora gutahura yuko yabaye organisation ya director. Ariko sinzi, ntacyo nabivugako. Okay, reka ntaco. Aho wamaze kuvuga ati abantu baza gukina sinema kugira babone barihenze, n'uwoza afise telefone akaguhamagara uhava usanga wagiye. Reka tuze ko abana bo bavuga bati jewe naje gukina kugira ngo ndonke umugabo. None ndakubaze nawe ikibazo: wowe uribaza ko ivyo bibaho? Birabaho, ego. Woduha akarorero ko mwaba muvuga ngo twebwe hariho aho mumaze kubibona ko? Apana umugabo basanze mu Burundi muri diaspora. Oya, muratubeshe. Basi reka ndaguhe n'akarorero, simba arivyo. We tugomba dukora ikiganiro bacumbwira ngo mbanze nkwereke aka image ukuntu gasa, ngo none ngo banze unyereke aka image, ngo iyo kamera yawe ngo ni iya gute? Oya, ariko ni ariko ntumbere ntiyariyo. Oya. Oya, bon, birashika uba baraza, aho niba bisiga ko aribo twaje kurondera. Mbo hariho abakinyi usanga bafise amikoro make, usanga bakoresha twa dukamera tumwe turimwo amacenga tutazana isura neza, ngo yongeremwo n'akantu k'agasinapu. Rero ugaca usanga uwo muntu arakinishije sinema, ugasanga nta bakinyi aronka kuko avuga ati ushanga urya ngo wapi, ngo kamera akoresha siyo. None aho aba ari mu ntumbero ye? Oya, abashaka nyine gusa neza, ubundi ntabashaka kugira ngo abo bagabo baze. Yeah. Okay, reka dufate ntacyo yuko abo bakobwa babaho, nta mwongo uri sato ibidahizwe. Canke nubwo batoba babaho, tuvuge basi nk'ubu bishitse bikabaho. Ko bazoza baje. Canke ko bazoza, wewe ubivuga kwiki? Nyene oya, baraza, muga hari igihe bazokubita sata ntibabaronke, nimba aricyo kizoba kibajyanye. Hari igihe bazoze ntibabaronke, hari n'igihe bazoza bakabaronka, muga umwe wese bivana n'ico yateguriwe. Ashobora kuza ukwamara igihe, imyaka n'imyaka. Hariho abantu benshi bakina filime maze kubona. Batanguye naje ntarabyinjiramo, mbona batararonka abo ba diaspora. Naye ko mbona bari none wovuga ngo uravuye muhira uje gukina filime ngo ugomba umugabo. Ah, ah, sha. Ah, nanje rero Nawe ivyo bintu birancanga. Mbe urafise umu chéri wewe, urafise umukunzi? Oya. Nta mukunzi mfise. Ne kubera ko abantu bose benshi, la majorité y'abakobwa bamaze gukoresha ikiganiro, baba b'abakinyi ba sinema, benshi bavuga ngo nta mukunzi mfise. Tuvuge ko abakinyi ba sinema bigeme bose ari aba single? Sinzi, gusa nyene bariho niwoshobora kubesha umufise rega. Yoba ari ya nzira yayindi wagombye kuvuga ngo tuba dushaka ba bandi batubona. Oya, umufise urabivuga, gusa je ku bwanje ntawe mfise. Nyene ntuhave unteranya ngo. Gusa waramwegeranye? Ego. Naramwigeranye. Nyene ariko none nabanganye ko ntari bwigere nkunda. Oya, birashika erega, hariya gukundana biratandukanye. Narigeze kuba ndamufise. Gusa nyene ubunye ndi muri pause. Uri muri pause y'urukundo. Sha, aho uraraba ntuzohere nk'iyo pause. Ndi muri pause, nta ba chéri ubu ndimo. Ego. Sinzi uwari inyuma ya kamera hariya akivuga ngo akwitorere umukobwa mwiza. Sha, oya. Yari naje vuga ko ndi muri pause. Aha. Reka tugende ku bakobwa nabo bavuga bati jewe naje kurondera akanoti, nta vyo gufyina, nje gukina sinema kugira ngo nkore umubosi, ndamukorere ivyo ashaka, hama nawe anyihera agafaranga. Uwo nawe umuvuga ko iki? Kandi hongera nawe urimwo. Oya, jewe Abantu ko wafashe file cyane. Jewe ahubwo numvise bamvugiye ahantu ho. Jewe naje muri filime mvuga ko nje kurondera agafaranga. Naje gukora akazi. Kandi ikindi naco naje mfise vision nukuri yo kugera kure. Kandi ndizeye naho nkiri ngaho ubona, ndizeye ko nzoshika. Amaze gushika kure, umaze gukina abantu bakakubona, n'uwundi akaguhamagara ati ngumfashe gukina, n'uwundi akaguhamagara, umaze guhamagarwa n'ababosi bashika kuri batanu batandukanye, wumva utaba washitse aho ushaka kugera? Rero ndashima Imana aho ngeze. Kandi mu cyanzanye, vision yari iyo nyene yuko ndonka amafaranga, en plus nkashika kure, nkaba rurangiranwa kandi. Kandi amafaranga n'ubundi uriko urayaronka? Aya, buke buke. Ntaraza nko kubyifuza? Oya. Ego, twariko turavuga ati kenshi muri abantu mwisangije ama titres mukayashyira mu Kongereza, mu Gafaransa no mu Kirundi. Urumva muratwika. Turatwika nyene. Tugomba kubereka yuko no muri sud impano iri hejuru cyane iriyo. Yego. Mbe ako kantu ko muri sud bwa mbere wari wakase, kubera ko kagarukanye? Niko nzi neza ko ariyo kamera isanzwe iba arimwo ahantu muri no. Ah, naho wowe kare wamye ukavuga hakiri kare, ndakakubuza, ndanakubwira ntukakavuga. Jewe rero Okay, we ku bwawe tuvuze akantu ka nord na sud muri sinema, we wumva iki? Kuko ako kantu abantu benshi barakavuga ngo urumva ngo abakinyi bo muri sud, ngo abakinyi bo muri nord ngo ntibadufasha. Twebwe abakinyi, twebwe bo muri sud, ivyerekeye kuvuga ngo abakinyi bo muri nord ntibadufasha, twe nk'ivyo ntituvyidogako, kubera ko ntawe turakenera ngo duhamagare tubone aratugaye ya. Ahubwo niyo hariho abo duhamagara bakaza bakadufasha. Kandi natwe muri nord iyo baduhamagaye, bahamagaye uwo muri sud, ndazi ntawe arabagara. Ego, vraiment. None ku bwawe wumvise ngo ujya mu kintu muri sud, we ubiha agaciro kawe? Sinumva, ndavyakira nabi cyane, kuko uca umenga bashizeho umupaka. Sinzi ukuntu nobivuga, umenga hari ikiraro. Rero dukwiye kuvuga ati ujya n'umukinyi, ujya n'umukinyi wa sinema nkanje, kuko nta bintu na bimwe wo muri nord akora uwo muri sud atokora, kandi nta bintu wo muri sud akora uwo muri nord atokora. Yego. Hari abandi bakinyi bamwe usanga biduga, tuvuge abakinyi bakoze kuva kera, twovuga bakunze kuvuga mu rurimi ati vyarase ko bagafatisha, ugasanga bariko bariduga ati abo muri sud ntidufashanya nk'abo muri nord ngo tuduzanye, usanga twebwe baradukumira. Nangwa hari iwanyu muri side ngo murakumirana cyane. Oya, baratubeshera kubera ngira ngo nibo bataratwegera. Nabo usanga ari babandi bavuga ati bakeneye ko tuzobarondera. None wumva ari wowe ukeneye ko bagufasha ngo dufashanye, wokwegera bushaka ko bagufasha ukaraba neza ko baretse kuza. Ego. Oh, reka rero tugende kwa aka kantu. Abigeme kenshi iyo bari mu kintu baba basa n'abari muri competition. Usanga harimo utuntu tw'utujaruzi. Ico kintu umaze kukibona d'abord imbere yuko tubandanya. Yego, birahari. Si kuva ubu, ni kuva na mbere hose. Okay, ico kintu wewe ku bwawe kizohera canke kizokwama? Iyo abavyara bikunda, ku bwanje coheza, ariko asha kugira bihere biba bigoye. Biragoye kuvuga ngo ugomba ubiheze canke ngo bizohera. Reka tugire icizere ko bizohera, kuko oya, no muri byinshi bisanzwe, no mu buzima busanzwe wamusanga hariho amajaruzi kenshi. Rero biragoye, reka dukomeze kwizera ko bizohera. Ego. Okay, reka tugende rero. Hariho umuntu mu bintu byose ntawubura mukuru we, hariho umuntu usanga ahitinze gusumvya uyundi. Rero ugasanga uwari hejuru aridogerwa cyane nabo bitwa ko bari hasi yiwe, yuko ataco abamariye, ataco abafasha, abagarako, cyane cyane kenshi bikavugwa ku nkumi. We ku bwawe, ku nkumi ziba ziri hejuru zigara, nabyo bivuga kwiki? Icyo nobanura ni uko bataritahura. Ego, kuko kugara ngo ni uko wabaye hiti ngo uri hejuru, ntuba ubishyizemo ubwenge, kubera gushika hejuru hashikanywe n'abandi, kandi ushitse hejuru hariho abandi bahashitse. Nuko. Kandi natwe tuzohashika, kuko gukora kurara ijoro siko kubyara abahungu. Oya. Kurara ijoro gushaze. Rero kuvuga ngo ucibwara ngo uri hejuru, ngo urarenze, oya, uba wihenze. Uyu munsi nk'umukobwa yitora akavuga ati jewe mw'iyi minsi ndi umwamikazi wa sinema y'u Burundi, uwo muntu wumwumvise aguca intege zo gukora ati abamikazi bariho, canke wowe ubivuga gute? Ahubwo nanjye uwo muntu ndamwumvise, sha nanje cankora cyane. Ni vya bindi jalousie idahera. Jalousie rimwe rimwe tuyiterwa n'abari hejuru, n'abari imbere yacu, kuko amaze kuvuga ngo umwanya ngo ndi umwamikazi wa sinema, sha nawe vyo kubabaza, uca uvuga ati reka nanjye nkore ndamwereke neza ko atari umwamikazi, ahubwo ndamwereke neza ko hariho uwundi mwamikazi mbera namusumba cyane. Aha. Ku bwawe nawe uca uvuga ati nanjye nshaka mbe umwamikazi? Oya. Usubije hasi none. Oya, wari kuvuga ngo mbe umwamikazi wanihenze. Shaka ahubwo shaka ko nogera hejuru, mbere binabaye ngombwa tukanadugana twese hamwe, hazogira ico dukuyemo, ico dukoze, abantu bazoturabira ko, apana kugenda tubirata ko tubagarako ngo turarenze, ngo turabamikazi. Ego. Nuko mu myaka yaheze sinema ndundi abigeme barafatirwa cyane nabo mu miryango yabo kurusha, ugasanga ntibariko barabemerera kujyayo kubera bavuga ati ni ibintu by'ubuhumbu n'ibintu by'ubutandiro. Uyu munsi ariko ubwisanzure ni bwinshi ku bigeme b'abarundikazi, barashobora gukina sinema kandi bikagenda neza, ndetse benshi barafise n'imbuga zabo. Kuri wewe, kuri urugero bigeze ko uruvuga kwiki? Ubu unye abavyeyi bacu canke amafamiye yacu ubu yatanguye kujijuka. Ubu barabonye neza ko ivyo bibaza ivyari mu mitwe yabo ko atariko biri, kuko ubu unye abaja mu buhumbu si abakina sinema gusa. Oya, urashobora kubona umuntu atigera naraba na televiziyo n'umunsi umwe, mugu ukamusanga niwe rurangiranwa muri karitiye, ugasanga arenganya abantu bose, bavuga ati ehe, respect. Jya n'umudandaza. Kandi adakina sinema. Rero ubu abavyeyi bagiye bararaba mu mibano, mu makaritsiye tubamwo nyene hariho abana baba bagira comportement mbi kandi atari abakinyi ba sinema, ugaca uraba umwana wawe akina sinema, ivyo si vyo arimwo, mbere aho abaye ni icitegererezo ku bandi bana. Rero ubu abavyeyi bamwe bamwe barajijutse, n'abatarajijuka babimenye neza ko gukina filime si ubuhumbu. Gukina filime ni akazi, ni ingabire ziba ziturimo tuba dushaka gushira ahabona, kandi abavyeyi nabo murakwiye kubimenya cyane. Ego. Kenshi mu Burundi hariho amafondasiyo menshi y'abagore. Y'abafame bavuga fondation féminine y'abagore, reka mvuge y'abadamu. Abadamu barafise amafondation menshi y'abagira neza, y'ibiki, ugasanga mbere niyo habaye iminsi mikuru y'igihugu canke y'iki, fondation baravuze ati iyi ni iy'abagore runaka, iyi ni iy'abagore runaka, ni iy'abakozi ibi. Mbe ku bwawe nk'umujene akiri karava hasi, uwovuga ati haraje fondation y'abagore bakina sinema, barihuje bagize fondation kugira nabo bazoze barafashanya muri ibi na biriya, ku bwawe ico kintu wocakira gute? Je nocakira neza. Mbere kwanza baba banatugiriye neza, niho twonahura tukamenya. Erega hariho abandi bari aho hanze bakina filime tutazi. Babuze ingene nabo bokina filime ngo iboneke cyane. Rero nk'ubu habaye iyo fondation, hariho abantu benshi vyoba bigiriye neza. Nko ku bwanje, je vraiment nk'umujene, no mana no bishima cyane gose. Yego, ahubwo nk'umuntu yaranafise n'ico ciyumviye, arakwiye kukiduza hakiri kare, nimba ari igisabwa akavuga ati basha twiyungunganye, namba ari 500 duterateranye kugira ngo iki kintu kibeho. Yego vraiment, yoba yiyumviriye neza cyane. Ico kintu kibayeho cyofasha ibintu byinshi. Cyane rwose. Cofasha ibintu byinshi. Rega amayeri, hariho abantu benshi aho hanze bakina filime mugabo babuze ingene boshikira abandi, kubera hari ka kantu wagumye uvuga uko batinya ko bobagara, ko bamwe bari hejuru boja kwitura, bikaca bibaremamwo ubwoba cyane. Yego. Ego, aho ni vyiza cyane kandi turiko turavyumva, turiko turanabikenguruka. Uriko uratubwira amajambo y'inkora mutima. Mbega ku bwawe, impanuro ku bigeme bipfuza gukina sinema ariko vyase, bavyiyumvira bakavuga ati yo naho no bihera famille iki, ku bwawe wobivuga, wobahanura ko bobigenza gute batagararije, babitwaye mu muco? Sha, iyo mpanuro iragoye. Kuba umbajije ngo kuba kubigeme bashaka gukina filime mugabo bagifatiriwe n'imiryango yabo, mugabo bakaba banabishaka. Igifatira umuntu gukina sinema si imiryango gusa. Ushobora gusanga umwigeme afise umuchéri ntamwemerera kuja gukina sinema, ugasanga famille, mama, papa ntibamwemerera, canke y'urushengero, église ntimwemerera, avuga ati "Ah, twebwe iwacu kwemera kwacu siko biba bimeze." Ariko ugasa usanga mu rushengero kwa pasiteri nyene muhiri ugiye ariko araba za sinema yankira abantu. Wowe ku bwawe uwo bahanura gute? Ukabona babikwankiye, hamaze abavyeyi hagiyemo na chéri wawe, ikintu cya mbere cyo kubahiriza, no muri Bibiliya biriyo ko ari ukubaha abagabo banyu. None gasha wumva utamwubashe, umaze kumugarariza ngo ugiye ngo gukora ibi yabikwankiye, Ya, tekereza umunsi azovyemera uzoza canke naho. Ku bwanje je noca ntangura kuza ndamwereka ibiganiro bakora nk'ivyo kuri kwa Mayeri basi. Ego, nk'iki dukoze, agasha kimwereka. Agaca kimwereka, akumva neza ko gukina filime atangaruka mbi n'imwe birimwo, ahubwo Ataco ari bitwaye. Nta kintu kimwe bitwaye. Mbere uko yanavyibaza siko biri cyane. Amenye neza ko ari akazi, amenye neza ko ari icyo umuntu akunda aba agiye gukora. Je noca nkuba ndamwereka ibiganiro, ndamwereka udufilime twigisha, usanga yaravyemeye. Ah, mbega aravye za sinema naho, erega no se yazitandukanye, ashobora kugwa kuri sinema agasanga ni ya sinema umuntu bariko aramukorako, Oya. arumva abwiza kubikira. Oya, Abarundi twebwe dukina isinema zisoneye. Umweretse y'Abarundi, ndazi neza nta nkeka yuko yohava kwankira. Ya. Ah, naho babakora ko mu Burundi babakora ko vyisoneye. Oya, badukora ko vyisoneye. Wowe mu Burundi twebwe turacisoneye. None waje wemera ko baza kugukora ko ibintu bitisoneye? Oya. Oya, badukora ko vyisoneye. We uriko urakina, umuntu agukoze ko ibitisoneye? Oya, sinovyemera. Kandi natwe naho club yose, timu yose ifise amategeko. Akagohe rero canke akajambo ko gusoza ikiganiro wovunira abantu? Je akantu nobahanura nuko guhera ubu muravye ikiganiro cacu, abantu bitari bwabave mu mutwe bwo kwiyumvira ngo abakinyi ba filime nta ndero tuba dufise, ngo ntitwizeretse. Ndabasavye bihere, vraiment turizeretse, turafise indero, kuko abati indero si abakinyi ba filime bonyene. Oya, abavyeyi nabo mutari bwajijuke, jijuka. Jijuka, turafise indero yuzuye, kandi indero ni mwebwe abavyeyi bacu mwayiduhaye. None wumva gute twoyita ngo niko yatubwiye mu kazi ka filime? Ego, nivyo. Okay, murakoze cyane rero. Twari kumwe hajya nande? Na Gloria Benita. Twari kumwe rero na Benita. Ndabibutsa ko Akimayeri Kiramva, umuntu wanyu, ibiganiro vyiza cyane nguma ndabazanira, nta kibazo tuzogira vuba cyane tubereka amasinema ukuntu agenda araduga muri ya ntumbero twihaye yo guteza imbere sinema ndundi, kugira ngo ibikorwa by'u Burundi bibandanye bitera imbere n'abandi bagenda babibona. Wodufasha ugasezera bariko baradukurikirana? Ego, mwakoze kubana natwe. Turabashimiye, mugire ibihe vyiza. Murakoze nawe. Kandi ikindi nacyo, Mayeri, tubagira yuko muri meja dufise ibikorwa vyinshi turiko turakora. Aho rero urantumiye. Ndagutumiye. Nta kibazo, umwanya tuzowurondera, tuzohashika tuze kubagendera. Sawa. Merci beaucoup.